Ba RTTL, Diretór Kompañia Soru Coconut Oil, Arsénio da Costa Cabral hateten, polítika governu nian ne'e di'ak, tanba bele motiva grupu agrikultores atu hasa'e produsaun ai-han iha rai-laran. Ha'u kompañia Mina Nuu Virgin, ha'u preparadu no ha'u kontente tanba buat governu halo ne'e, ita di'ak ba ita-nia agrikultór sira, ita-nia produtór sira, liuliu ita iha to'os-na'in sira, ita labele hein dehan governu mai fó osan, maibé ita tenke prodús ona para apoiu programa. Tanba programa ne'ebé maka governu halo ne'e, ninia di'ak ne'e iha. Parese nia fallansu ruma iha, la'ós governu mak hadi'a, la'ós kompañia mak hadi'a, mas ita hotu hadi'a para nia kontinuasaun iha para ita-nia agrikultór sira mós iha vontade para hasa'e produsaun nia rai-laran. Tanba durante dala ruma ita hetan impaktu boot husi hahán rai-liur tanba dala ruma ró la mai, ita dehan folin sa'e, entaun ita la prodús, só ita konsume de'it. Entaun ha'u fiar katak governu halo ida-ne'e, sei motiva agrikultór di'ak liután para bele hasa'e produsaun rai-laran iha territóriu laran. Diretór kompañia ne'e akresenta tan, ba daudaun ne'e nia preparadu ona, tanba mina virjen ne'ebé iha armazén iha ona tonelada 40 resin, no durante ne'e esporta ona mina virjen ba rai-liur kuaze tonelada 10 resin. Iha 2019 ho 2021 ita hamutuk tonelada 10 resin maka ita lori ona ba Austrália. No agora ita preparadu ona 40 ton resin maka ita iha armazén. Ba iha internasionál ou iha rai-laran ita prontu atu apoiu. No ita esporta ou depende, mas ha'u hakarak liu ba iha rai-laran para ita bele mós motiva ita-nia agrikultór sira para bele kuda nuu foun tanba nuu ne'ebé maka durante ita prodús ne'e nuu sira ne'ebé tuan de'it. Entaun oinsá para ita-nia komunidade bele uza no hatene nia benefísiu para mina nuu ne'e memang duni mai husi ita no fila fali ba ita, ida-ne'e maka ha'u uza. Entretantu, planu no polítika governu atu sosa agrikultores nia produsaun iha rai-laran, parte ida hodi motiva agrikultores hasa'e produsaun ai-han, hodi hamenus importasaun husi rai-liur. Husi munisípiu Lautém, Júlio Seixas ba RTTL.